Kuri uyu wa kabiri, genekerezo rya 16 0 n'umwaka w'2024, mu rukurikirane rw'amanama akibandanya y'ubuserukizi bw'umugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura, hatunganijwe inama ku bagumyabanga bo muri komine ya Bukinanyana mu mazone abiri, Ndora na Masango, amwe mu mazone agize iyo komine. Iyo nama yatunganijwe n'umunyamabanga w'ibiro by'intara yagutse ya Bujumbura ari kumwe n'umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura. Iyo nama yari iyo kuyaga n'abagumyabanga bo muri ayo mazone kugira bashikirize akababakiye. Nta byinshi tuyaga, tuyaga ku kintu kimwe nk'uko twagiye tubigira ahandi hose, na cyane cyane turaza guhereza ijambo abanyamabanga b'umugambwe ku mitumba, dukurikize kumbura baje baserukira amakoperative atandukanye hamwe n'abadandaza n'ibyo barimwo, hanini nabo, abandi kuza mu nyuma. Tuza kurabira hamwe by'ukuri kugira tugende turi ku kivi kimwe, tugende tuzi ibibazo dufise ibyo ari byo, turabira hamwe intambara. Abarongoye abandi ku mitumba ya Bitare, Giserami, Nyarubugu, Nyamyeha, Kibaya, Sehe, Nyagumba, Masango, Kibati, Burimbi ya mbere na Burimbi ya kabiri, Myave, Bihembe, Kabondo bahawe akanya ko gushikiriza ibibazo bafise ku mitumba yabo. Ibibazo byashikirijwe cyane n'abatwara imitumba nka Bitare, Giserami iherereye ku kibira irasaba ko hozanwa position ibafasha gucungera umutekano. Ama connexion y'amatelefone aracika cyane, ibyo bikaba biteye abenegihugu ubwoba ko hamwe hogira igihungabanya umutekano ko vyogorana gutabaza byihuta. Ku mutumba wa Sehe nta telefone n'imwe ihafata. Ku mutumba wa Nyagumba barasaba ko boronswa umuyaga nkuba. Umutumba wa Kibati ntugira ivuriro, abenegihugu basaba ko boronswa ivuriro. Umutumba wa Burimbi ya kabiri ntigira ibarabara. Abarongoye amakoperative sangwe nabo nyene bashikirije intambamyi bafise, aho hari abasaba ko boronswa aho kurimira hafi, kuko kuva Indora baja kurimira muri Rogo Farme birabagora cane, bikabatwara n'uburyo bwinshi. Amasangwe amwamwe yaranyazwe aho barimira muri Rogo Farme, haca hahabwa uwundi muntu aharimira. N'abadanaza nabo nyene bashikirije ibibazo bahura navyo mu buzi bwabo, aho bagarutse cyane ku gucibwa amande y'agasakisaki. Umunyamabanga w'ibiro by'intara yagutse ya Bujumbura mu ijambo ryiwe yaciye ijya nino ibibazo byashikirijwe muri iyo nama. Umunyamabanga w'imihari yose ikomoka ku mugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura mu ijambo ryiwe yatanze umuco ku bibazo byashikirijwe n'abashikirije ibibazo bitandukanye. Bisobanura rero yuko muba mushoboye gukurikirana no gushyira mu ngiro imigambi yemewe kuba mutungo. Iyo ari imigambi barengeye, birafite iyo bica itarangutse, muratanga raporo. Icyo nababwira ni uko imigambi yemewe n'umugambi uri ku butegetsi yihuta ikaba itaranguwe, tuzoraba ishaka ibitaranguwe, kuko abantu rimwe na rimwe barakunda kwiyorohereza. Uno munsi umugambi ufite imigambi washize imbere, mugabo washaka ubutegetsi, hakugira ngo uhere ku umugambi wemeye, ugaca usanga, kandi ibyo byagaragaye hatari hakega kuba tumaze guca, ugaca usanga ugiye gukora ibinyuranye n'iby'umugambi washize imbere. Bya bindi umugambi washyira imbere bikaguma bigaruka nk'ibibazo, nk'uko nk'aho umengo umugambi warasezeranye bashira mu ngiro. Umenye rero ko ibyo bitangirwa amanota. Nico gituma umutumba wose ufise abawuserukira mu nama mpanuzwajambo. N'abaserukira umutumba ntibafise imigambi umugambi wemeye ku mutumba bavuga ko baserukira mu nama mpanuzwajambo. None iyo bagiye mu nama mpanuzwajambo baba bagiye gukora. Nibaza rero yuko tuzoheza tubiraba. Ico maze kumenya nuko hariho abo usanga yitaba nk'inama mpanuzwajambo rimwe mu mwaka. Amategeko arafise ico avuga. Umuntu atitavye inama mpanuzwajambo imwe zibiri, uwo muntu ntaba agishoboye kwitwa umujenama aserukira umutumba, aca ahindurwa akaduzwa umukurikira. Mugabo uno munsi barabirinza ku ruhu rw'amazi. Iryo ni kosa. Ugaca usanga umutumba ntugira kivugira, kandi abenegihugu bo mu mutumba bafise uwo bizeye. Nibaza rero yuko ndongozi tuzorabira hamwe intambamyi, hama duheze tugaruke mu nama nk'iyi tubazaniye inyishu. Twobamenyesha ko iyo nama yarangiye mu kanyamuneza kadasanzwe, aho basangiriye hamwe urwagwa. Ewe ijwi ry'urwaruka ntawe utokumviriza. Ndakunda cyane ibiganiro vya Wavreb, ijwi ry'urwaruka FM.